Halo guys, kembali lagi di channel saya. Di sini saya akan memberitahu kalian tentang cara record audio internal di smartphone ya, di Android. Di sini kita hanya membutuhkan satu buah headset atau earphone lebih tepatnya, yang namanya yaitu Rizong W3 Plus by Vivan. Ini saya belinya di Shopee dengan harga 20 ribuan. Untuk linknya nanti saya kasih di deskripsi ya. Ini saya perlihatkan boxnya, masih boxnya. Oke, yang ini harus yang stereo sound ya, harus nyari yang stereo sound karena itu bisa buat record audio internal. Ini lumayan bagus sih untuk harga segini, untuk harga 20 ribuan ya, cocok lah. Kita coba buka barangnya. Oh iya, bagi kalian yang baru bergabung dengan channel ini, kalian pencet tombol subscribe-nya. Jika kalian suka videonya, kalian like. Jika video ini bermanfaat, kalian share juga ke teman-teman kalian ya, agar saya semangat untuk membuat konten yang bermanfaat dan menghibur untuk kalian semua ya. Jadi seperti ini headsetnya ya. Yang bagian paling pentingnya tuh ada di sini. Di sini cuma ada satu tombol. Seharusnya tuh ada dua tombol gitu, yang satunya itu bisa digeser ke bawah gitu, yang buat rekam audio internalnya ya. Nah, untuk headsetnya sih lumayan sih ya. Ini kayak di telinganya juga nyaman. Saya sudah pernah record beberapa kali sih pakai ini, lumayan enak, didengarnya pun juga enak ya. Ini ada kayak apa ini, kayak kartu garansi, kertas garansi itu ya. Ini ada penjelasan produknya, terus penggunaan dan keterangan garansi, ketentuan garansi ya. Oke, ini punya saya ini cuma ada satu tombol, tapi saya coba pakai record sih bisa, tapi suaranya sih kecil ya. Nanti kalau di proses editing harus dikerasin ya suaranya. Oke, ini saya mau coba ke in game nya langsung ya. Ya ini guys, saya coba di in game ya. Ini saya kalau mau record sih suaranya sih agak kecil, tapi kalian nanti naikin aja saat apa itu namanya, saat editing ya, kalian kerasin suaranya. Stop gamenya. Ini udah saya edit, jadi suaranya saya naikin, suara videonya ya. Jadi segini aja dulu videonya dari saya, semoga bermanfaat dan see you next time, bye bye.